RUBI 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 Ma tu sei quella RUBI Quella con il suo famoso Sì E' un po' di dire Africani non scema Purtroppo no, io sapete scopare solo con scopa Caffona Caffona a me Cittadini senza città Come ti permetti? A me, Nancy Luxor E vuoi vedere che scopriamo pure che hai avuto Natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare in vita a principi e reali Certamente Io E piantala di vomitare sciocchezze con la tua bocuccia di rosa Anno mai Se il tuo talento non c'erai Quella piondona Se sono Una paticciona Ma Che fate? Adesso voi Esagerate E Sto E E Non parlare più Sicchio Fino sciacchi Ma E E Sciacchi da bocca con l'acido quando parla con me Che hai capito? State accorti che hai fatto? E Guarda ma Esa senta capito A me A me Mi hanno rinunziato una uova In tua vita Mantenitemi Mantenitemi Che faccio Mantenitemi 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 Anche Stai scommesso Anche E E Ci Mantenessi O Ognuno Ha tanta storia Tante facce nella memoria Tanto di tutto Tanto di niente Le parole di Caicca E Il Dottor Laurenzi mi ha parlato molto di te Grazie E Dimmi un po' che hai fatto nel mondo dello spettacolo eh? Niente Ma mi piacerebbe tanto farne parte Purtroppo sento quella voce E E comincio la mia croce Vorrei scordare e ricordare La mente mia sta per scoppiare Tu non tieni a conviviso di domandare quando è Primerato Sì signore L'altra sera Siamo andata a passeggiare con il servente dei bambieri E devo dare volto a te E sono tornato A Rosi è tornato E Ho cantato Il metropolito Ho cantato da metropolitano Ma mia cara Il metropolito ne è a New York Non è a Los Angeles Eh? Questo l'hanno aperto adesso Ah Capisco E tu Con quest'aria da santarella Ci hai giocato questo brutto tiro Dico Fuori soldi io giuro che non rispondo più di me Nooo WOOOOO WOOOOO WOOOOOO WOOOOO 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 VIVA I SAUVI Grazie a tutti.